Gonna wake you in the morning. And who's gonna keep you when storms are coming?我现在呢是从华盛顿州的班克斯湖往俄勒冈州的 Prineville 去 moving。去 Prineville 只有一个目的，就是去钓 crappie。我去年在 Prineville 钓了3天的 crappie， 钓了300条，带回去以后呢，分给这些喜欢吃鱼的朋友，每个人都非常非常的高兴，一直嘱咐我今年旅行的时候一定要再给他们多钓一些crappie，给他们带回去。哇，今天12点就3箱都钓满，应该总共是80条左右，太爽了。这个去了另一个码头下湖，然后叫做在那个 Bear Creek 钓 crappie， 在我们华人的圈子里都公认是美国最好吃的淡水鱼，它挺难钓的，而且钓起来很有趣，所以我这几年几乎都是以钓 crappie 为主。我所生活的南加州钓 crappie 是很不容易，几乎没有地方钓 crappie。青龙，你有没有感觉你这次旅行睡眠好很多？有没有？有哈，睡得很舒服，是不是？然后有没有感觉吃饭什么的都很好吃，是不是？是不是 Daddy 做的饭都非常好吃，是不是？而且我们还经常到野外去 picnic， 是不是？是不是你最喜欢？是不是？去 picnic 好不好？好。这条河就是这个 Prineville 这个水库大坝放水下来形成的下游的一个小河，然后这条河是有很多这个 trout， 就是鳟鱼。我去年在这边的时候路过的时候，我看到很多当地的就 fly fishing 的这种爱好者就在这边钓鳟鱼，我是蛮羡慕，但是钓不好，希望以后能提高境界吧。
Come on, first one, crappie,进入 yes, oh, double, 哈哈哈 first one is double, 哈哈哈 yes, fishing on, come on, crappie, yeah, got it, yes, okay. Oh, come on. Got it. Oh, fun. Very fun. Okay, let's go. 35. Yes. Facing on. I want a double. Maybe. No double. Just one. Oh, double. Yeah. Double. Come on. Oh, no. Lost one. Okay? No worry. Fishing on. Yes. You can see. Got it. Chinlu is a good job. Oh my god. 你钓 Daddy 服务就好了。哦，来 give Daddy。哦，这个没，这个是个 bass。先 look at， 哦 my god， 发 bass， 先 look get one bass。Okay, can you let it go home? Okay. Okay. Go home. Good job. 哦，青鹭 got it. Come on. 哦，就是太快了，青鹭慢一点你就能拿到，好不好 ？Slowly. 哦，青鹭来了。OK， 上吧。Yes. 海呢？ Yes. OK。哇，天啊！
good. Very good. Very good. Do you want to try? Yes. Okay, give you. Okay. Very good. 这个啥东西都掉地上。Okay. Nice palm. Where are you? Where are you? Say hi. Hi. Hi, Jinlu. Hi. Wow, happy. 舒服不舒服啊？啊？舒服。小虎妞 ，Let me see。我看看漂不漂亮。风凉快，是不是？来，露出来，把脚拿出来，脑袋拿出来，脑袋拿出来 ，Let me see。小虎妞，前路是小虎妞。
Lake present. Go lake present. And the Eagle View. Eagle View RV Park, right? Right. And Alamo Lake. Alamo Lake. Good idea. The Disha. Let me check. Okay. Okay. Wait. Got one. Got one. Come on. Yes. Oh my God. Lost.